Hi, buatc mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz aengx bieqc daaih mangc yie norm clip. Ih hnoi naaiv yie daaih ndau yie ziux dien mv deix sâm đương quy daaih bun mbuo mienh muoz yietc zungv mangc oc. Mv deix naaiv yie zuangx duqv lamh deix yietc waanc diuh wuov nyungc. Yiem ndau zinh maengx, ndau guaix mv kang, maaih beiv kang oc. Yie zuangx duqv yietc waanc lengh deix. Mv deix naaiv yie zuangx duqv lamh deix duqv i, lamh deix duqv buo hlaax-nyieqc aqv. Zuangx lamh deix duqv buo hlaax-nyieqc naaiv, yie dorh zengv meih mbuo caux yie mingh mangc gaax se mv deix wuov sâm đương quy se hnangv haaix nor oc. Dongh bun hnoi yie ca'lengc yie maaih yietc nzong yie zuangx daaih wuov, mv baac dongh nzong naaic wuov maiv gaengh dorh zuqc hlo oc. Dongh hnangv yie livestream bun mbuo mienh muoz mangc wuov, nzong naaic maiv gaengh dorh zuqc hlo nor, ih hnoi dongh nzong naaiv hlo deix nor yie daaih naaiv ziux bun mbuo mienh muoz-doic mangc dangh mangc gaax ninh se hnangv haaix nor oc. Naaiv zungv camv nyei oc. Norm yie longc norm naaiv ndau wuov ninh yaac zoom mv duqv daaih bun meih mbuo, meih mbuo yaac mangc mv duqv, mangc mv duqv go, mangc mv duqv zien. Zungv hlo deix oc naaiv. Maaih yietc nzong zungv heuc duqv aav lamh deix siou duqv haaix dauh mienh muoz qiemx zuqc longc nyei nor meih mbuo gunv heuc yie oc. Ih hnyangx naaiv yie zungv zuangx duqv camv nyei mv deix naaiv. Aav lamh deix buo hlaax-nyieqc se mbuoqc naaiv hlo oc. Gorngv taux mv diuh sâm đương quy nor se camv dauh mienh muoz mbuo yaac hiuv duqv nyei. Dongh hnangv yie zungv gorngv camv haic. Yie gorngv camv bun meih mbuo hiuv aqv nor se, fungc gorngv zungv mbuo maaih camv dauh muoz-doic mbuo hiuv duqv mv diuh sâm đương quy se ninh jaax-zinh se fungc nor, ninh longc zoux haaix nyungc nor se meih mbuo zungv hiuv duqv aqv. Mv diuh se yietc diuh ndau wuov yiem Janx-Zei heuc soux se duqv da'yietv da'nyeic doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei nziaamv maiv gaux, nziaamv maiv gaux nor se mbuo se dorh mv diuh daaih buov hopv maiv fai mbuo dorh daaih ziemx diuv hopv, mbuo dorh daaih zorpc zengv orv, zorpc cie orv fai zorpc dungz orv aqv, zorpc dungz nyiuv, zorpc zengv mbungv haaix mbuo wuonh daaih nyanc ninh yietc diuh ninh naaiv se yaauc. Tov leiz meih mbuo naaiv yie mv baeng oc. Naaiv mbuo hnoi deix nor mbuo ninh mv gaengh gorngv zuqc baeng duqv orqc. Naaiv yie bun meih mbuo mangc bun meih mbuo hiuv duqv se ninh se hnangv nor deix, ninh normh hnangv nor deix oc. Normh bin nyaah nyaah nyei naaiv, ninh mbiaangc nyei, mbiuv mbiuv mbiaangc. Normh minc normh ndiev naaiv mv maaih bi, ninh guaengv se siqv nyei. Naaiv bun meih mbuo hiuv duqv. Mangc liuz nor hoz daaih meih mbuo buatc yiem hnoi dorngx maaih nor meih mbuo ganh wuov lorz nzuonx daaih nongc. Naaiv camv buonc se mbuo daaih mbuo zuangx hnangv, mienh zuangx deix hnangv, ninh mv ganh haih cuotv duqv orqc. Naaiv yie bun meih mbuo mangc dangh. Heuc duqv haic se mv diuh sâm đương quy se yietc diuh ninh jaax-zinh la'sic hlang. Weic zuqc hnoi deix nor ih hnyangx yie zungv zuangx camv nyei, zuangx daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo maiv nangc zuqc wuov tengx jaa-miuh lorz lorz hlaaix orqc. Ziex dauh baeqv mbuo juoz mbuo yiem huaav nyeic guoqv wuov, ih hnyangx yie zungv tengx meih mbuo lorz camv haic nyei. Aengx caux zengv yietc diuh naaiv mbuo mienh muoz-doic meih mbuo yiem go yiem fatv haaix dauh oix wuov maaic dongh naaiv diuh ndie nyei nor meih mbuo heuc yie oc. Yie wuov ih hnyangx yie maaih bun wuov meih mbuo caux yie maaic nyei. Yie maaih camv ih hnyangx aqv. Zungv aav lamh deix, heuc duqv zungv duqv siou aqv. Hnangv yie gorngv taux wuov ninh zoux ndie nyei gauv bun mbuo mienh muoz-doic yietc zungv meih mbuo duqv hiuv duqv oc. Mv diuh naaiv se mbuo heuc zoux sâm đương quy se hnangv haaix dauh mienh muoz-doic ndau wuov nziaamv maiv gaux nor a'ciangv yie gorngv nyei aqv. Mbuo dorh daaih buov hopv yaac duqv nyei. Dorh daaih buov hopv, dorh daaih ndau wuov zorpc zengv orv wuonh nor hlaaix. Aengx da'nyeic hnangv ndau wuov mienh gorngv ndau wuov mbuo mienh sieqv mienh butv baengh hiutv nor hlaaix nor meih mbuo guei dorn diuh daaih, daaih buov hopv oc. mienh sieqv mienh butv baengc huotv se dorh diuh daaih mbuo hopv liuz aengx caux zengv yietc diuh hnangv gorngv mbuo ndorpc daaih maaih wuov nziaamv daaih, ndorpc buoz-zaux maeng nzengc, ndau wuov hnangv naaiv dorh zungv amx nzengc nor, mbuo youc dorh diuh, dorh diuh daaih se ndau wuov dorh daaih buov hopv, ninh tengx bun mbuo ndau wuov zoux mbuo nyei nziaamv gauv, ninh mingh duqv yaauc. Mv diuh se hnangv ndau wuov mbuo mienh muoz-doic haaix dauh buoz-zing huaa, buoz-zing mueic biangh weic zuqc mbuo nyei nziaamv maiv gaux nor se meih mbuo nongc dongh mv diuh đương quy naaiv zorpc zengv wuov diuh xuyên khung, xuyên khung wuov, yietc diuh nongc 12 nqaam, ndau wuov ninh tengx duqv meih mbuo naaiv se yaauc oc. Mv diuh naaiv liuz aengx cuotv ndau wuov hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun nor mbuo nongc mv diuh, ninh zungv youc yaauc nyei. Mv diuh naaiv se hietc zoux ndau wuov đương quy oc. Cuotv liuz nor ninh tengx duqv mbuo haaix dauh nyei nziaamv hlaang lorh haic meih mbuo youc nongc dongh mv diuh. Nziaamv hlaang nziaamv aiv mbuo youc nongc oc. Nziaamv hlaang mbuo aengx nongc dongh mv diuh zorpc baeqc nyungc ndie, nziaamv aiv mbuo aengx nongc mv diuh zorpc baeqc nyungc ndie, ninh tengx duqv meih mbuo, tengx duqv nzengc oc. Naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo, bun meih mbuo duqv hiuv duqv. Yie gorngv deix dien mbuoqc naaic hnangv. Hnangv yie dorh zungv meih mbuo mingh saau mangc dangh, dongh yiem nzong ga'naaiv, bun meih mbuo, mbuo muoz-doic hiuv duqv orqc. Mv deix se ndau wuov duqv i hlaax lengh deix, aav lamh deix duqv buo hlaax. Aengx nziec ndau ga'ndiev. Mv deix naaiv se ndau wuov duqv yietc hlaax lengh deix hieh duqv, se aav lamh deix i hlaax nyieqc hnangv deix. Aav lamh deix i hlaax nyieqc se naaiv se hnangv nor deix hlo oc. Ndau ndaav deix naaiv se, ndau ndaav deix maaih yietc liuz se maaih duqv aav lamh deix duqv buo hlaax nyieqc. Mv deix naaiv lorqc, mv deix se aav lamh deix duqv buo hlaax nyieqc. Mv deix naaiv, mv deix i zungh buo zungh se heuc duqv se hlo jiex aqv. Mbuo hnyangx dong naaiv mbuo oix zuqc gomv zengv mv deix yietc ndie orqc. Mbuo gomv zengv yietc ndie, gorngv taux mbuo maiv gomv yietc ndie nor se hnyangx dong mbuo kungx mangc mv deix gong zoux hnangv, aqc duqv zoux nyei. Miev cuotv youc aqc camv. Mbuo maiv gomv yietc ndie nor se mbuo se hnyapv, maaih hnyapv miev hnangv buov dorngx nor. Mbuo gomv zengv nor se mbuo se kungx hiuv duqv hnyapv ninh nyei guaan hnangv, mbuo maiv nangc ndau wuov qiemx gong hnyapv. Nzueic nyei oc mienh muoz. Mv diuh se heuc zoux sâm đương quy naaiv. Haaix dauh mienh muoz qiemx zuqc nyei nor meih mbuo ndau wuov heuc yie, lorz yie, caux zengv haaix dauh oix caux yie zoux saeng-eix nyei, maaic dongh diuh đương quy, haaix dauh maaih wuov ndau wuov kuaai poux maaic huox nyei, qiemx zuqc oix maaic dongh diuh ndie nyei nor meih mbuo ndau wuov heuc bie yiem wuov message wuov nor yie zuiz mingh bun meih mbuo ndau wuov maaic. Mv diuh se yietc diuh ninh jaax zinh la'sic hlang oc. Hnangv naaiv ndoih, naaiv yietc norm ndoih naaiv, ninh maaih taux mbuo oix zuqc, ninh maaih gorngv taux 1 kilo nor mbuo naaic maaic yietc nyic ziepc ndorn nor hlaaix oc. Yietc nyic ziepc dollar nor hlaaix zungv maaih nyei. Naaiv ninh jaax zinh la'sic hlang. Aengx gorngv taux hnangv mienh muoz yiem huaav nyei guoqv nor se fungc gorngv zungv 1 kilogram nor se naaiv huaav oix zuqc maaic, oix zuqc maaic jai deix. Aengx caux zengv mienh muoz ndau wuov oix hiuv duqv camv deix dongh mv diuh đương quy nyei jaax zinh nor meih mbuo faaux guaix internet mingh lorz, mingh zatv guaix internet daaih se hiuv duqv camv deix dongh mv diuh oc. Weic zuqc dongh mv diuh đương quy naaiv se ninh nyei jaax zinh la'sic hlang. Daaux nzuonx bung naaiv, deix naaiv ninh za'gengh heuc duqv se la'sic nzueic oc. Guangv siqv nyei oc, naaiv mienh muoz-doic. Guangv siqv nyei. Caux zengv ninh normh se nyaa nyaa nor, nyaa nyaa nor, i bung normh ndiev normh mietc zungv wuov mv maaih bi oc. Oix zuqc hnangv naaic deix gorngv daaih bun meih mbuo cingx daaih wuov hiuv duqv ninh se fungc nor. Liuz hoz daaih meih mbuo buatc, meih mbuo fungc, meih mbuo cingx daaih zieqv duqv oc. Yie ziux diqv dien mbuoqc naaiv hnangv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic guangc zengv meih mbuo nyei ziangh hoc mangc yie norm clip. Haaix dauh buatc yaauc nyei nor, siev zengv zatv like, share bun camv mienh muoz deix mangc, bun camv mienh muoz deix hiuv duqv. Liuz aengx haaix dauh kuaaiv poux nyei oix maaih naaiv diuh ndie nyei, oix maaih norm ndoih norm ndie nyei nor, meih mbuo gunv heuc yie, heuc message daaih caux yie gorngv waac nor se yie zuqc mingh bun meih mbuo maaih. Hnangv deix hnangv oc, laengz zingh mienh muoz. Bye bye.